Rangchakni takhuk tei bukhuksong, ang kok kaisa kwcharna muchungo. Chini dopha belai khe satokjak kha, belai khe chwng tola kwlai kha tei birman man kha. Aboni bagwi chwng tabuk chini bwkha kwrak ma wngnai. Chwng khoroksa bai khoroksa chwng ma hamjak lainai. Chwng joto sai mano, chwng Bharat sadin wngmani poreo o Tripura hasteo chini Tiprasarok bui bai sak nangjak liya. Chwng kwbangma chini borok okrarok, borok kotor kotorrok thwi thangmani, butharjakmani. Chini SDM Sukuram Debbarma, chini Sochi Mohan Debbarma, TCS officer, tei idaningo chini Biswajit Debbarma, fireman, wak swi hai khe tokjagwi butharjak kha. Chini kunu bichar kwrwi. Tei chini bwrwi siklarok kwbangma hanang panang khlaijak kha, rape khaijak kha, aboni kunu bichar chwng maniya. Chwng joto sai mano kwbangma bohai gothona tongo, tini Dosramo chini borok kokjakmani. Kwbangma omo hai chwng nugwi tongo mokol bai, phiyaba chwng sotik bichar chwng maniya. Aboni bagwi takhuk bukhukrok chwng uansuk sidi, takphano jora tongkho, chwng jotono bwkha kwrak khlaiwi chwng ma hingnai. Chwngno bui kwbangma ulta pulta kok sagwi chini dopharokno oroi poroi khlaina naio. Abo chwng chini bwkha kwrak ma wngnai. Chwng joto sai mano chini bubagrano, chini Maharajno kwbang borok chajakya. Bono kwbangma misguide khaina nai tongo. Tei boni uklogo kwbangma kok hamya sagwi tongo. Chini bubagra joto thik tongo, boni soribo kahamno tongo. Ang bo bai kwbangma bisini kokrok salaio. Bono kwbangma borok nai maya. Tang hwnkhe chwng sai mano, bo chwngno phiyokna bagwi, chini dophano phiyokna bagwi bo tini sapung hopung thuya chaya khe samung khlai tongo. Abono bo hingsa nango. Aboni bagwi takhuk bukhukrok chwng jotono chini kaisa lama tongsigo. Kaisa lama hwnkhe chwng chini separate state, chwng alada rajyo chwng ma khlainai. Tei chini constitutional right, chini manthai, chini odhikarno chwng ma nanai. Aboni bagwi Maharaj sao, bo takphano thikno tongo, bo kuno chwngno yakai thangya, bo chwng baino tongnai. Joto porjonto constitutional right, sangbidhanik odhikar chwng manya sak, bo chwngno chubanai, bo chwng baino tongnai. Aboni bagwi chwng last o chwng obono ma sanai, chwng jotono chwng bugi kha, chwng birman ma khe chwng thokijak kha. Phiyaba je bubagra samani thansa, chwng united mangnai, tei thansa mangnai, chwng ma hamjak lainai. Chwng thansa wngbai hwnkhe chini nahormung abo chwng manya wngnai, chwng success ya wngnai. Abongwi thansa belai khe kok kotor. Chwng thansa mangnai, bwkha kwrak mangnai, tei chwng chini bisingo ma hamjak lainai. Jotono hambai, khulumbai kha.